Oriri ntuku ya gukunguira alenywa nthigurune, maabisa ba KWS bagwatanirite na gikundi giti gia kithirikari kia Born Free kenda gukunguira ntuku iji, kenda gukenanira kinya na mwingi. Ni bariungirite aritwa baria bathomagira akui na kingiro kia nyomoo kia Miru. Athogi ni baritiri mukana jumurito bakiurua buru kwebukana na winyangia bubu, na uria ukagwatikana akajukirua itagaria ririto ria kiwatho. Marion Karugi na ripoti iji. Iri ntuku ya ukungwira ncheng nthigurune na icomba giraffe, rwang'i rwa kumenyera nyomoo cia kithaka KWS ni bagwatanirite na gikundi giti kia kithirikari nikio Born Free, na aria baete kanya cukuru iria cia nkiene na kicitho kii, Koticha Comprehensive Primary na Ndrenamanzo Primary, kuriungia aritwa ba cukuru iji Meru National Park kwona nyomoo iji, aria nyumene kinya bamukirite moritani kuuma kiri Born Free. Kwa siku ya leo tumeungana hapa na wanafunzi hawa ili tuweze kusherehekea siku kuu hii ya kuhifadhi mnyama anayeitwa giraffe. Sisi kama shirika la Born Free tunaamini kwamba kizazi cha sasa kiko na jukumu kubwa sana katika uhifadhi wa huyu mnyama. Tunaamini kwamba hiki kizazi cha sasa ndio sauti ya huyu mnyama, na ndiposa tumewaleta hapa waweze kusoma mengi kuhusu huyu mnyama, ndio waweze kupeleka huo ujumbe katika community zao wakirudi nyumbani. 2018, status ya reticulated giraffe ilibadilika from vulnerable to endangered species. Ni kumaanisha reticulated giraffe ama Somali giraffe wako kwa hali ya hatari ya kuangamia. Ndio maana tumeweza kujumuika tukisherekea, tujikumbushe ni umuhimu wa hawa wanyama na zile njia au mikakati ambayo tunafaa kuweka tuweze kuwalinda hawa wanyama. Akiaria, murungamiri Park Kitavi Kaloki na murungamiri Born Free Newton Simiyu ni batariritie mathina jaria nyomoo iji cia kithaka ikulukira. Jamwe ja mathina ja jari kworwa na kuthinjwa nyama. Mashamba yameweza kukatwa, kumekuwa na uharibifu wa mazingira ama habitat loss, na pia wanyama wanawindwa kule nje. Wanawindwa kwa nyama, wanawindwa kwa manufaa ya ile tunaita cultural beliefs ama tamaduni. Pia wanawindwa kwa kuaminika wako na uwezo wa kutibu ama medicinal value. Na haya ni mambo ambayo tunataka kuyakataa na tunayakana hapa tukisema twiga ni wanyama ambao wanafaa kupewa uhuru wa kuishi. Kama shirika la Born Free Foundation, tunaangalia zile changamoto, threats, ambazo giraffe anakumbana nazo, na tumeweza kuweka mikakati. Tuko na team ambayo tunaita Twiga Team. Hii team inafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wameingia pale katika porini kwenda kutafuta zile mitego ambazo wale community members wameweka ili kushika yule mnyama kwa minajili ya bushmeat. Kaloki akirita mukana ki wenthe uria ukwonekana akiorwa nyomoo iji. Tuwe ambassadors kwa kuweza kupeana ujumbe wa kukana kuwinda wanyamapori. Na kwa wale wanawinda wanyamapori, tunataka kuwaeleza kwamba this is a criminal act na our eyes are on you. Ni Liungarimu na aritwa bakenerete kinya nontu bwa kwamukira moritani uria babatiri kumenyera nyomoo iji. Leo ilikuwa siku kuu ya mnyama anayejulikana kama twiga. Tumeweza kujifunza mengi kumhusu. Yeye ni mrefu kwa hii dunia nzima. Tumeweza pia kujifunza vile tunapaswa kuwatunza. Leo nawashukuru shirika la Born Free na KWS kwa kuwa wameweza kutufikisha hapa na tukaweza pia kulitembelea bunge kuu la wanyama. Huyu mnyama ambaye anaitwa giraffe, tumeambiwa kwamba wako wa aina tatu, na hata mimi nikiwa mwalimu sikuwa nimejua. Itukuimiza kairi KWS na other organizations cienderee kurita ngugi iu injega bakurita ya gusensitize kiana baa betu, nontu itukumenya ibo great ambassadors ba ruuju, baria bakomba kumenyera nyamu iria ii cia kithaka, kenda itikae endangered species. Nkiripotera Weru Njuma kuuma kicithone kia nyomoo cia kithaka Meru National Park, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.